What's up, guys? Welcome back to the Coach Tip and English Tip with the Coach. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកសាជាថ្មីមកកាន់ the Coach Tip ហើយនឹង English Tip with the Coach. ថ្ងៃនេះដែរយើងនឹងសិក្សាពីអីដែរអ្នកទាំងអស់គ្នា So everyone, what we gonna learn today? There are three things is important in video we gonna learn about. The first is about on, using on. Second is using about. And then the last one is using about to. នៅក្នុងមេរៀននេះយើងសិក្សាចំណុច3សំខាន់ទី1គឺការប្រើប្រាស់ on ទី2គឺការប្រើប្រាស់ about ចំណុចចុងក្រោយទី3គឺការប្រើប្រាស់ about to តែចំណុចទាំង3ហ្នឹងមានភាពខុសគ្នាយ៉ាងម៉េច What is the difference from about, on and about to? So let's see example below. A book for children is about Cambodia and its people. A conversation is about money. Suppose សម្រាប់ក្មេងៗអំពីប្រទេសកម្ពុជាហើយនិងប្រជាជនរបស់ប្រទេសកម្ពុជាការសន្ទនាទាក់ទងនឹងលុយឥឡូវយើងមើលការប្រើប្រាស់វា We use about in order to say about informal or simple conversation and general talk general use យើងប្រើប្រាស់ about ហ្នឹងគឺនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌដែលវាជាមិនផ្លូវការឬក៏ថាវាជា general ការប្រើប្រាស់បែបទូទៅមិនចំចំណុចណាមួយមិនដោតចំចំណុចណាមួយហើយវាអត់ជាផ្លូវការទេដូចជាឧទាហរណ៍មិនចឹង A textbook for children is about Cambodia and its people. The conversation is about money. So take on the using on. ឥឡូវយើងមើលការប្រើប្រាស់ on ម្ដងតើគេប្រើប្រាស់ on យ៉ាងម៉េច So let's see the example first. The teacher lectures on economics. A textbook is on American and its history. We use on to talk essential or formal use or we can use it professional អញ្ចឹងយើងប្រើប្រាស់ on គឺនៅក្នុងលក្ខណៈសំខាន់ហើយជាផ្លូវការហើយជា professional ទៀត As you can see the example about. So what the meaning of about to? About to means going to very soon ឬក៏ថា just going to ហៀបនឹងធ្វើគឺថានឹងធ្វើអ្វីមួយឆាប់ឬក៏ថាហៀបនឹងធ្វើ just going to I form about to គឺ about plus infinitive it means about plus to infinitive មើលឧទាហរណ៍ Don't go out now we about to have an exam កុំចេញក្រៅអីយើងនឹងមានប្រឡងឆាប់ហ្នឹងហើយ I was about to go to take the bus when the taxi came ខ្ញុំហៀបនឹងជិះឡានក្រុងហើយ នៅពេលដែលតាក់ស៊ីមកដល់
មានន័យថាហៀបនឹងឡើងជិះឡានក្រុងហើយតាក់ស៊ីក៏បានមកដល់ខំឲ្យជិះឡានក្រុងបាទនៅក្នុង in American English and about to ឬក៏ថា not about to គឺស្មើនឹងពាក្យ unwilling to do គ្មានបំណងនឹងឬក៏ថាគ្មានចេតនានឹងធ្វើ unwilling to do I'm not about to pay $100 for their clothes ខ្ញុំគ្មានចេតនានឹងបង់លុយ$100ទៅសម្លៀកបំពាក់ហ្នឹងឯង So let's come to the warning. Remember the warning. Please take note. មានកិរិយាសព្ទខ្លះមិនអាចប្រើជាមួយ about ទេហើយមានកិរិយាសព្ទខ្លះបានប្រើជាមួយ about. These are some words that you use about. Complain, concern, happy, excited, and worry. For example, he never complained about the failure. គាត់ដែលអូនឯទេនៅពេលបរាជ័យម្ដង I'm so excited about my life. ខ្ញុំសប្បាយចិត្តនឹងជីវិតរបស់ខ្ញុំ She concerned about her future. នាងបារម្ភពីអនាគតរបស់នាង Don't worry about your life, about your exam. កុំបារម្ភនឹងជីវិតរបស់អ្នកពេកកុំព្រួយបារម្ភនឹងការប្រឡងអី I'm so happy with you when I am with you. Warning. These words are not used with about. ពាក្យទាំងនេះមិនអាចប្រើជាមួយ about បានទេដូចជា aware, consider, description, mention, discuss, and experience. They are not aware of the role of the roads. អត់ខ្វល់ពីច្បាប់នៃការបើកបរទេតាមផ្លូវ Have you ever considered changing your career? តើអ្នកធ្លាប់បានគិតថាចង់បដូរអាជីពរបស់ខ្លួនឯងដែរទេ Can you give us description of a car? សូមឲ្យរបៀបនៃការប្រើប្រាស់ឡានឲ្យខ្ញុំវិញមើល Let us discuss the new schedule. តោះវិភាសាទាក់ទងនឹងការវិភាគថ្មី They have no experience of looking after children. ពួកគេមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការមើលក្មេងៗទេ She didn't mention where she is. So the end of this video, let's summary back. We learn about on, about to, and about. And about is general use and informal simple conversation. On is essential, professional, and informal use. About to is mean going to do very soon or just going to. In negative, unwilling to. Form of about plus to infinitive. So thank you for watching this video, and for those who haven't subscribed, please subscribe below and click the button ring for more video. And for those who unsubscribe, please subscribe, like, and share. Thank you for watching this video.